nou rant dan laparol, 2 Korintien, le chapitre 5, le verset 6 à 8. Ce matin, nou pe koz lor touzour mars par lafwa. Enn kikenn dir, "Mo mars par lafwa. Mo pa mars par lavi." Dakor, me gard nou lizie kanmem, pa zet li, pou ed nou pou lanatirel. Ale, nou lir ansam. Ale, nous sommes donc toujours pleins de confiance et nous savons qu'en demeurant dans ce corps, nous demeurons loin du Seigneur. Allez-y, car nous marchons par la foi et non par la vue. Semenn dernie, nou get enn tipe, petet lintrodiksion, se kwa sa mars par lafwa, kifer nou bizin mars par lafwa, linportans. Nou enn ti rezime tre vit, apre nou rant, nou get enn tipe Moiz. Tou sa bann personn la ti bizin mars par lafwa e non par lavi. Konpran sa bien, kouma Die travay. Die, li donn nou enn promes, enn vizion, enn rev. Zot la mem la, zot tou ena enn vizion dan zot leker? Amen. Enn rev dan nou leker. Dakor la? Nou tou nou ena sa vizion la. Me interesan, Bondie pa dir nou kan li pou arive e kouma li pou arive. Zot la mem la? Kan pa kone sa, dakor? Bon, parfwa nou enn ti hints, nou kone ena kiksoz bizin ariv vit la, enn exanp, et cetera, et cetera. Me zeneralman, premie zafer ki Bondie dir, "Montre nou sa gran rev la, sa gran vizion la." E biensir, nou extra kontan, nou exite, nou dan lazwa. Right? E nou bizin mars par lafwa, pa par lavi. Mars par lafwa ver nou destine, malgre tou bann kiksoz negatif ou kontrer ki vinn dan nou panse, seki nou trouve ou nou tande. Right? Bondie inn dir pou donn enn loto. Mo pran lexanp. Ena bann demars bizin fer. Premie laport paret ferme. E dayer, zeneralman, li inpe koumsa. Kan ou al premie zafer, dir, "Nou pa pou kapav sa. Inposib sa. Difisil." Ou pa aret la, parski lavizion bizin gagn sa loto la. Lafwa, se sa mem ki apel lafwa. Mo refiz, parski mo ena enn promes, mwa, e Bondie pa koz manti. Enn kikenn dir, "Bondie pa koz manti." Li pa enn manter, seki li dir, li pou fer li. Alor, lavizion li la, rev la li la, se bon la, dakor? Alor, premie nouvel negatif, sa, bizin pa, li bizin, kouma dir, delo lor bred sonz. Konn ki delo lor bred sonz? Bann zenn pa pou konpran. Kan ou al lakaz, al larivier, koup enn bred sonz, zet delo la, ou kone ki pe arive. Vedir, li glise, li ale. Dakor? Alor, mo gagn nouvel negatif, mwa, mo pa kas latet ek sa, mo refiz pou tann negatif, mo refiz pou trouv negatif, mo refiz pou mem bann, konn bann panse negatif si pou vini la, mwa, mo refiz sa, mo dir, mo mars par lafwa, dan le nom, ziska ki sa kiksoz la arive, kontign al delavan. Se kler, mo pe rod enn fason pli fasil pou nou rapel, nou pa bliye. Vedir, zordi, pran zordi, tou leres de ou lavi, ou pou bizin mars par lafwa, non par lavi. Exode, le chapitre 3, le verset 7 à 12. Semenn dernie, nou finn get enn tipe diferan kikenn, Abraham, Noe, et cetera, et cetera. Nou regard enn ti kout kouma Moiz inn bizin li osi mars par lafwa dan sa lonksion pou mars par lafwa. Allez-y, prêt ? Très bien. J'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte. J'ai entendu les cris qu'ils font pousser ses oppresseurs, car je connais ses douleurs. Nou aret la enn ti moman, poz lame lor nou vant, si nou ena enn. Dir, Segner, parey kouma to'nn trouv soufrans bann Ezipsien, to ankor lemem. Twa, to trouv tou seki mo pase, e mo dir twa mersi, to pe trouv li, e to tann osi mo lapriyer, ki tou bann lennmi ki rod vinn kont mwa dan ninport ki fason, ninport ki demon, to trouve, to tande, e mo dir twa mersi pou ladelivrans, lagerizon e laviktwar. Labatay li pou Die, laviktwar li pou mwa. Nou tap enn gran lame pou le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Mo kontan sa verse, dir mo'nn trouve, get bien la, j'ai vu, j'ai entendu, je connais. Vedir nou Bondie li trouve, nou dir avek mwa, dir mo Bondie li trouve, li tande e li kone. Wa, kapav fer enn sante lor la, right? Nou travay lor la. Allez-y, verset 8. Je suis descendu. Pran sa parol la, tou seki pe ekout nou touzour. Mo le redir, Die li tande, Die li trouve, e Die li konn tou seki ou pe pase, e atann mirak dan ou lavi. Allez-y, on continue. Je suis descendu pour le livrer de la main des Égyptiens, de ce pays, dans un bon et vaste pays, dans un pays où coule le lait et le miel, dans les lieux qu'habitent les Cananéens, les Héthiens, les Amoréens, les Phéréziens, les Héviens et les Jébusiens, et tous les siens. Right. Linn trouve, nou pous koumsa. Right. Dir linn trouve, li trouve, li tande, li kone, e li pe desann lor baz. Samem ki li dir la. Bondie pa zis trouve, tande, kone, li dir, "Mo'nn desann pou delivre zot." Lev nou lame, dir, "Au nom de Jésus-Christ, a tou mo bann lennmi, tou bann demon, sou ninport ki form, ninport ki nom, maladi, tou bann lespri ki rod amenn stres, troub, traka, dekourazman, fristrasion, ankor enn fwa, mo deklare, le Seigneur Jésus-Christ, l'Éternel des armées, li trouve, li tande, li kone, e li desann pou delivre mwa. Labatay, li pou Die, laviktwar, li pou mwa. Alelouya, nou ador li. Se koumsa kan lir Labib, amen, pran li pou nou personel, konfes li, deklar li, au nom de Jésus-Christ. Verset 9 jusqu'au 12, allez-y. Voici, les cris d'Israël sont venus jusqu'à moi. J'ai vu l'oppression que leur font, allez lire, hein, souffrir les Égyptiens. Et tu feras sortir mon peuple. Nou aret la, verset 10. Gard sa bien, la bann verse, parski nou pe fer, gard sa zimaz la, dakor? Bondie pe koz ek Moiz, Bondie inn trouv sa, Moiz, e li pe koz ek Moiz, li dir, nou relir, maintenant, va, je t'enverrai auprès de Pharaon, tu feras sortir d'Égypte mon peuple, les enfants d'Israël. Get bien la. Verset 11, pa bliye sa verse la. Moïse dit à Dieu, qui suis-je pour aller vers Pharaon et pour faire sortir d'Égypte les enfants d'Israël ? Dieu dit, je serai avec toi, ceci sera pour toi le signe que c'est moi qui t'envoie. Quand tu auras fait sortir d'Égypte le peuple, vous servirez Dieu sur cette montagne. Nou retourn verset 10. Regard bien la, poze enn ti moman e port atansion. Die, imazine, met ou dan plas Moiz pou kont. Bondie paret ar ou, dir, ale aster la mem, al dir Faraon, les mo pep ale. Ki ou pou krwar? Ki ou pou krwar la? Si ou lir sa literalman. Se, nou ale, nou rant kot Faraon. E Faraon, e biensir, nou enn tipe gran nwar tou la, parski Bondie, ki sa Bondie paret avek nou, vous autres. Pou pa dir lakagn, lakagn, bataz Marcelin sanze. Amen. Mo le fer twa kone, Bondie ki'nn kre tou, li kre twa, right, inn dir twa, les so pep ale. E Moiz pe atann kouma nou tou, waw, nou ale, lepep inn ale trankil, Faraon met enn tapi rouz, ale, ok, ok, tou dimoun ale, right, ale, kite. Eski ti ariv sa? Non! Inn al premie fwa ek Moiz, avek Faraon. Faraon dir, ah bon, kisannla twa? Twa ki twa, twa? Dezieman, ki sa Bondie Izrael la, mo pa konn li. E dayer, Faraon donn lord, dir zot bann pares, zot akoz sa zot pe rod al ador Bondie, double travay la, fer li vinn pli dir. Mazinn ou sa dekourazman ki arive la, la. Pi papa, pa twa ki'nn dir mwa sa. E pa bliye, lepep pe rod krisifie Moiz. Nou ti pe deza bien, nou pe deza dan esklav, nou pe soufer mem la. Ale, akoz twa, ki sa Bondie inn dir twa la, ki sa Faraon la, zordi nou pe pas pli mizer. Zot sey imazinn zot dan sa plas la. Samem ki apel mars par lafwa. Mersi. Nou pa mars par lavi. Si Moiz ti mars par seki li'nn trouve, tande, santi seki inn arive, li aret an plas, li dir, Bondie, vwala, vwala to lapel. Petet lapel la osi atrap li. Mwa, mo pe ale, papa, o, mo pe al fer mo ti lavi. Zot avek mwa la? Me non, li'nn bizin kontign mars par lafwa. E an pasan, sa inn ariv 10 fwa. Samem ki nou apel le 10 ple. Premie fwa inn ale, Faraon reziste, deziem, trwaziem, katriem, li ale mem koumsa la. Bon, Faraon pa'nn aksepte pou ale, ziska, biensir, Bondie, dernie ple, li'nn oblize les lepep ale. E an pasan, kan li'nn les lepep ale la osi, pa'nn arete li. Satan pa pou arete ziska mo donn enn bon nouvel. Zot gagn revelasion zordi? Tan ki ou pou viv lor later, li pou rod ou. Li pa bizin gagn per sa. Me labonn nouvel, seki dan nou, li pli for seki dan lemond. Labonn nouvel, nou pa tousel. Se sa labonn nouvel. Me parfwa nou rod fwir larealite. Se sa nou problem. Zezi, mo'nn koz la, ekout sa mesaz zedi la, dakor? Nou pa'nn prepare, ke sa, kan nou gagn enn vizion, nou eksite, nou kontan. Me nou pa prepare avek bann challenge ki ena pandan sa larout la. Nou pa'nn kondisionn nou, mo for. Zot lamem, aster kan problem la vini, kouma enn ti divan vini, papay la tonbe. Ki pie papay tonbe, zot kone sa, avan siklonn vini? Amen. Non, et for. Kone kan ena enn vizion, ena enn rev, se pou set rezon, konstaman, Bondie, tout au long de la parole, dir, "Sois fort, sois courageux, sois fort, sois courageux, sois fort, sois courageux." Enn kikenn dir amen. Eski sa pe make sense pou zot la? Lev lame, dir, "Au nom de Jésus, mo pa pou dekouraze. Mo pa mars par seki mo trouve, par seki mo santi, par seki mo trouve, me par lafwa. Au nom de Jésus, mo krwar dan sa vizion la, mo krwar dan sa parol profetik la, mo krwar dan sa rev la, mo pou ariv dan mo destinasion." Tap enn lame pou zot mem. E bravo ankor, vinn legliz, se pe mars par lafwa. Zot kone sa? Parfwa laser la pa pe rod vini mem, bann challenge la pa pe kone, bizin sa, vre pa vre? Me mo'nn dir, trenn li vinn li. Dir lekontrer, si pa rod vini, mo fer enn vwazin vinn amenn twa dan bouret la. Rod bann mwayin. Amen. Zot determine, enn kikenn dir amen. Alor, nou kontigne, vwala, zot gagn konpran. Verse 11, nou retourn dan verse 11. Nou lir sa ankor. Moïse dit à Dieu, "Qui suis-je pour aller vers Pharaon et pour faire sortir d'Égypte les enfants d'Israël?" Mo pou met lanfaz lor la la. Moïse, sur la marche de la foi, enn bout ladan, li telman gran. Le plus grand problème, e nou tou nou ena sa problem de Moïse la, sirtou dan Moris inpe, parski nou mars par lavi ouswa olie par lafwa. Nou pa kone ki Bondie finn dir nou, ki nou ete avek Die, ki Bondie dir lor nou. Se pou set rezon, lir nou Labib, pran letan pou kone ki Bondie dir konsernan ou. San kwa, kone komie mo zwenn Morisien? Li dir, "Mo tro nwar." Ou'nn swazir ou kouler? Komie parmi zot ti swazir zot kouler kan zot ne? Komie parmi zot ti swazir zot mama, dir, "Mwa, mo le, o Bondie, mo pou ne la, mintnan mem, fer mwa ne dan Zapon avek bann lizie sinwa, kote par la, la, la." Non, dan enn fason parle, swa dan Larisi, ouswa mo pa kone mwa, swa Lerop, Kanada, whatever ki zot le ale, vre pa vre, ouswa Mozanbik, whatever. Non, nou, eski nou ti swazir nou paran, nou? Non, ale, tann sa bien la, sa problem Moiz la ariv nou tou sa. Ki mo ete mwa? Lediab e nou laser, e parfwa ena bann dimoun ki negatif. Mwa, kan mo pe grandi, ti ena boukou dimoun dir, "To pa pou kapav fer nanye. Amen, to pa'nn apele." Non, pa bliye apele, mo ti ankor dan lemond sa. Mo kouler pa ti kalifie mwa, mo ti meg kouma dir enn baton zalimet. Mo ena bann ledan lor ki mo pa kapav montre zot la mintnan. Zot pou distrer, konsantre dan lemesaz. Anfin, enn pake zafer. Kan zot deza gagn bann dimoun negatif, vinn dir ou, ou tro gro, tro tipti, tro meg, tro kler, tro blan. Komie ki'nn deza ariv sa? Right. E mem, ena mem bann paran, dan lepase, dan koler, ouswa avan, dir, "Oh, enn bal sarbon pli bon ki twa." Biensir, nou pa dir sa, kan nou konn Lesegner, nou pa dir sa avek nou bann zanfan, zot lamem la. Amen. Gloire à Dieu. Tre, tre inportan, nou koz pozitif e sa. Alor, leproblem, tousala, nou mars par lavi olie par lafwa. Konpran sa bien. Nou pa ete seki nou febles, nou kouler, nou ledikasion, nou oter, nou gender ete. Kone sa osi, ziska ler ena ankor, mwa, mo enn madam, mwa. ki mo pou kapav fer? Madam, o Zezi. Madam inn fini Samson. Madam inn fini Salomon. L'homme le plus fort. Mo dir, madam, tre, tre for. Non, amen. Alor, pa dir sa. Tou bann frer pe dir, wa. Amen. Amen. An franse, dir sa, hein. Bann dimoun dir, oh, ena bann dimoun dir, enn misie, li mari zis andeor. Dan lakaz, non. Pa isi, biensir, isi zot konn laparol. Zot kone ki laparol inn dir, le mari est le chef de la femme. Interesan, pena boukou amen, hein? Amen. Zot la mem la? Alor, ki nou ete? Non, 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 lev nou lame, dir sa, dir o nom de Jésus Christ. Mo pa mars parski dimoun inn dir negatif lor mwa. Biensir, ena bann dimoun dir pozitif, tre bien. O nom de Jésus Christ. Mo pa ete seki Satan inn dir lor mwa. O nom de Jésus Christ, mo krwar e mo dir seki Bondie dir lor mwa. Mwa enn kikenn beni. Li inn swazir mwa. Li kontan mwa. Mo spesial. Mo inik. Enn kikenn kontigne dir o nom de Jésus. Seki dan mwa pli for seki dan lemond. Mo pli zoli ki Miss Mauritius, non, Miss Universe. Ouswa Miss kwa? Wi, Miss Universe, Mister World, ale ed mwa la. Zot pa tro krwar mo pli bo ki Mister Diego Garcia. Zot dir sa, amen. Dir lor noumem. Ekout sa bien mintnan la. Tann mwa bien, enn ti mo la, hein. Nou dan Exode, le chapitre 3. Nou fek lir 1 a 12. Bondie inn dir tousala a Moiz, e enn parol ladan, Bondie dir Moiz, mo pou et avek twa. Mo pa pe zis apel twa al fer enn travay, mwa. Mo pou donn twa lonksion, mo donn twa lagras, mo pou et avek twa. Me kan Bondie avek nou, ki nou bizin per? Wi, zis sa mo la. Dieu dir, je serai avec toi, point, aret la. Aret kas latet, aret fatige, parski kan li la, e zot kone zeneralman, kan li la, kouma li fer? Kot li marse? Li mars devan nou. Me kikenn kapav aret li? Ki kan bann premie minis, swa bann VIP pe ale, ena enn trafik ale, ki ou fer? Ou arete ouswa bann la ki arete, les ou ale? Oh, mersi. Ki ou fer? Ou bord dan kwin. Dayer, si ou pe tande, trafik la pou lev ou, ray dan le, ki ave sa? Vre pa vre? Me se sa vizion la, Zezi pe mars devan nou, frer e ser. Me tou problem ale. Mem problem nou ena la. Get sa la. 1 a 12, Bondie pe explik li tousala. Get ki li dir, mais regarde encore une fois, je serai avec toi ici. Right? Et ce sera pour toi le signe qui t'envoie, et cetera. Still, Moiz dir ki mo ete mwa. Vedir, sa moman la, biensir, apre li pou sanze, lavi, seki li ete, so background, kot li'nn sorti. Ayo, pa kone mwa, mo'nn grandi dan enn site, mwa. Oh, non. Rakenn kikenn mo koz avek li, e dir, mwa kone, mo'nn grandi dan site debarkader dan Pointe aux Sables. Zordi, mo enn avoka, chairman de enn konpagni etatik, me Bondie fer li. Li pa depann kot ou ne, kot ou grandi, kouler ou lapo, ki grander, li depann ki nou mars par lafwa, non par lavi. E listwar finn montre nou, e ankor, e ankor resaman, biensir, le ex-prezidan Barack Obama, amen, ki les parents sont de Kenya origine, inn vinn prezidan Lamerik. Enn kikenn dir amen. Lev lame, dir mwa reget mo kouler. E an pasan, pa bizin sanz li. Nou dir, o nom de Zezi, mwa reget ninport kwa. Mo retir tou bann limitasion, bann febles. Mo pa mars par lavi. Mo mars par lafwa. Ale vit. Mo mars par lafwa. Dir mo mars par lafwa. O nom de Zezi Kris. Amen. Kan ou gete, ou pa per dan mirwar se matin. Kan ou leve gramatin, ou koz avek li, dir, "Hey, to zoli, to kone." Kifer ou bizin atann lezot dimoun dir ou sa? Dir, "Wi!" Rat dir to korek, wi, to bon, to kapav fer, to pou resi fer sa. Vre pa vre? Amen. Oh, gloire à Dieu. Eski nou beni se matin? Mars par lafwa. Nou mars par lafwa e non par lavi. Ale, nou kontigne mintnan. Ekout sa bien la. Get Bondie inn koz avek li la. Ah, mo pou et avek twa. Malgre sela, dan Exode 4 mintnan, zot ankor rapel, nou fer Exode 3. Mintnan, Exode, Bondie pran tou sa letan la pou explik li, fer li konpran ki li ete, so grander, et cetera. E mintnan, regard ki Bondie ankor, ki Moiz ankor dir dan Exode 4:1. Ale tre vit, donn mwa 5, 6 minit. Moiz, ale ansam. Moïse répondit et dit : Voici, ils ne me croiront point, ils n'écouteront point ma voix, mais ils diront : L'Éternel ne t'est point apparu. Bondie pa'nn koz ar li tousala la. Inn pran tou sa verse la pou explik li, montre li kisannla, et cetera. Still, li pe get seki li ete. Dakor? Li pe mars, sa moman la, pe mars par lavi olie par lafwa. E Bondie bizin pran boukou pasians avek li, parski tan ki ou pa mor, konpran bizin mars par lafwa, li pa kapav deklans ou. E se sa ki amenn anpesman dan nou lavi. Mars par lavi olie mars par lafwa. Se kan nou mars par lafwa, lesiel li ouver, mirak arive, laport li ouver, enn kikenn dir amen. E Bondie mintnan donn li bann sign. Dan Exode 4, 1 à 4, allez-y, très vite. Oui, l'Éternel lui dit : Qu'y a-t-il dans ta main ? Regard bien, Bondie refer li konpran mintnan. Il répondit : Une verge. On continue, allez. Éternel dit : Jette-la par terre. Il la jeta par terre et elle devint un serpent. Moïse fuyait devant lui. Étends ta main, saisis-le par la queue, et il étendit la main et le saisit, le serpent redevint une verge dans sa main. Bondie la pran enn, sapit 4, refer li konpran, donn li bann sign, pran sa baton la zete, baton vinn serpan, repran baton par so lake, e vreman sa serpan la revinn baton. Enn. Deziem sign, Bondie donn li, dir, pran to lame, met dan pos, mo pa pe lir li akoz letan. Retir lame, lame vinn lalep. Li remet lame, e lame bien. Trwaziem sign, Bondie dir, si bann la pa krwar mem, to pran delo de larivier Nil, right? E to zet li lor later, e sa delo la pou vinn disan. Ki ou pou dir, ou trouv tousala, ou krwar ou pa krwar? Oblize krwar la. Me nou get Moiz, eski li ti krwar? Exode 4, 10 à 12. Nou terminn avek sa. Ale, nou lir ansam. Moïse dit à l'Éternel : Je crois. Allons-y. Atake. Dir sa la. Ah, Seigneur, oh, je ne suis pas un homme qui ait la parole facile. Et ce n'est ni d'hier, ni d'avant-hier, ni même depuis que tu parles à ton serviteur, car j'ai la bouche et la langue embarrassées. Ti enn tipe gaga, ti begeye, ti enn ti problem, pa kapav koze. Ok. L'Éternel lui dit : Qui a fait la bouche de l'homme ? Qui rend muet ou sourd, voyant ou aveugle ? N'est-ce pas moi, l'Éternel ? Va donc, je serai avec ta bouche et je t'enseignerai ce que tu auras à dire. Nou kontign kelke verse ankor, nou get enn kout ki Bondie fer koler si parfwa. Moïse dit au Seigneur : Envoie qui tu voudras. Dayer, an angle, al avoy enn lot dimoun, Seigneur. Alors, fais attention kan nou koz ar li, dakor? La colère de l'Éternel s'enflamma contre Moïse. Elle dit : N'y a-t-il pas ton frère Aaron, le Lévite ? Je sais qu'il parle facilement. Le voici lui-même qui vient au-devant de toi, et quand il te verra, il se réjouira dans ton cœur. Amen. Parski li trouv tou sa sign la, still, li ti pe mars par lavi, non par lafwa. E tan ki li pe mars par lavi, Bondie pa pe kapav deklans sa. Nou trouve, li kale la, li bloke, li bloke an plas la. Parski tan ki li pa kapav konpran, mo bizin, ok, wi, mo gaga, wi, mo kourt, wi, mo long, wi, mo nwar, wi, mo kler, wi, mo rouz, wi, mo ble, mo pa kone mwa, ki ankor, ed mwa. Hein? Blan pal, wi. Wi, mo ena kas, wi, mo pena kas, wi, mo ena ledikasion, wi, mo pena. Li dir, non, tousala ti enn obstak amwin ki li kapav krwar e pou li kapav al delavan. Amen. Nou mars par lafwa, non pa par lavi. Gard nou lizie ferme.